Ad nerbeḥ, ad nerbeḥ, ad nerbeḥ, ad nerbeḥ. Ulac ccḍeḥ. Ad nerbeḥ. Vive la JSK. Vive la JSK. Atan iban-d am yitri. Ah! Mi akken i d-yuli, Ɛibud ḥemmlen akk medden. Atan iban-d am yitri, mi akken i d-yuli, Ɛibud ḥemmlen akk medden. Itbeɛ-it-id Meɣrisi, yas yerḥem Rebbi, a les bois i d-mlalen. Baris yekmaṣ ad dribli, yefka-tt i Dali, lɣaci ad ttneggizen. Baris yekmaṣ ad dribli, yefka-tt i Dali, lɣaci ad ttneggizen. Aql-aɣ i Tizi Wezzu, nusa-d ad d-neḥyu, JSK ḥemmlen akk medden. Iḥu! Ad as-degdeg! D ayen ur nessin ara, ur nessin ara nɣenni, wamma ya nɣenni. Ihi! Atan iban-d am yiẓẓan. Atan iban-d am yiẓẓan. Anwa? Ḥafiḍ Derraǧi. Am uɣyul di lkuri. Itbeɛ-it-id Meɛzuzi, a Meṣṭafa Meɛzuzi. Itbeɛ-it-id Meṣṭafa Meɛzuzi. Ay teddam tixsi. A di lestad akken i qqimen. Ah, ma d Mellal d Ɛibud ferḥen. Ah! Ma d nutni ḥeznen. Ah, Rebbi ma lhant tigi. Axxam iqewqawen. Ihi aql-aɣ nerbeḥ, nefreḥ, neḥzen, deg yiwet lḥaǧa nniḍen, imi llan aṭas n Yeqbayliyen ugin ad fehmen belli d taqbaylit i ten-id-yesɛan, d taqbaylit i d yemma-tsen, wigi parmi eux Saɛdi, parmi eux Tazaɣart, Xaled Tazaɣart, parmi eux Ṭabu Karim, parmi eux Ɛli Ideflawen, ilaq ad takim. D aḥemmel i ken-ḥemmleɣ, wamag lɛmudraɣ-ken-id. Ḥemmleɣ-ken parce que tekkrem di tmurt taqbaylit, aql-aken-id tettɛicim di tmurt taqbaylit. Bon, Ɛli Ideflawen teɣnaḍ ɣef teqbaylit, d taqbaylit i k-id-isekkren, d taqbaylit i k-id-isbanen. A Ṭabu, di tmurt taqbaylit diɣ kif kif keččini, d tamurt taqbaylit, ulac truḥeḍ député, ulac wi k-yessnen. Asmi truḥeḍ, ata Xaled Tazaɣart, mačči di Ǧelfa i votin fell-ak bac truḥeḍ député. A Saɛdi, d Leqbayel i k-isbedden, tuɣal chef u parti. Ad ken-ihdu Rebbi. Tamurt taqbaylit neḥwaǧ-iken, neḥwaǧ akk Iqbayliyen, bac akkenni ad nejmaɛ, ad nili, ad nweqqem ciṭuḥ, akken i qqaren akkenni, ad nweqqem cwiya tayet. I leɛnaya n teqbaylit tesɛa ddeɛwessu, ḥadret iman-nwen. Aṭas i ixellṣen. Atan Xalida Mesɛudi tettxelliṣ. Atan Ḥmed Uḥya yettxelliṣ. Ɛmara Ben Yunus yettxelliṣ. Kra n win ixedmen lḥaǧa i tmurt taqbaylit ixelleṣ. Même imjuhad-nni iqqaren-d nekk ay d nekk, xedmen lmal i tmurt taqbaylit, xellṣen. Yiwwas ad ten-id-addreɣ akk yiwen yiwen. Ad ten-id-addreɣ yiwen yiwen. Ama d les colonels, ama d les capitaines, ama d les lieutenants, ama d iǧundiyen. Xedmen lmal i teqbaylit, xellṣen. Wa yenɣa-t Bumedyen, wa yenɣa-t Butefliqa, wa ssufgen-t. srewlen-t s lḥif u lḥifan. Voilà, donc, ad nuɣal ɣer la JSK-nni, c'est un plaisir. Acu ara wen-d-iniɣ? Akken qqarent temɣarin, accah! Accah, accah, accah! Accah! Allez Algérois, hein? Allez Algérois, hein? Allez sandwicheurs, allez parkingeurs. Accah! Nerbeḥ! Nerbeḥ yerna accah, nerbeḥ, ih. Nerbeḥ yerna accah. Vive la JSK, vive la Kabylie indépendante. Ad ken-ihdu Rebbi, ay Iqbayliyen. Izzayriyen ur ken-ḥemmlen ara. Ur qqaret ara i Lezzayer d Imaziɣen. Lezzayer mačči d Imaziɣen. Llan Iɛerbuben. Llan acḥal i d-yewwi Bumedyen déjà. Bumedyen kan weḥd-s. Uqbel tura Bnu Nafaɛ. Bnu Nafaɛ i wwin tilawin-nneɣ, iznuzu-tent di la Syrie, iznuzu-tent aux enchères di Lkaɛba Crifa. Uqbel déjà wagi, enfin, après wagi déjà, Bumedyen ixdem-d axeṣṣar. Yewwi-d les Palestiniens, yewwi-d, mačči d kra, yewwi-d Imaṣriyen, yewwi-d, hana d akk Alger, ṭṭfen akk imekwan, asmi ixeddem l'arabisation, nekkni taɛrabt xaṭina, même Aɛraben i yellan en Algérie, ur ssinen ara taɛrabt. D tarumit i heddren, d tarumit i yekkren, iruḥ yewwi-yasen-id i Palestine, amek à 4000 kilomètres ay tettdéfendiḍ Palestine, hein? Alors kečč temmuteḍ di ccer, tacekkart-ik ur tesɛiḍ ara. Donc tu es un Palestinien. Donc idammen-ik d apalestinien. Tesɛiḍ akal dinna, a mmi-s n leḥram. Nekk ur sɛiɣ ara akal di Palestine bac ad défendiɣ Palestine. Nekk yemma mačči n Palestine. Nekk baba mačči n Palestine. Jeddi mačči n Palestine bac ad défendiɣ Palestine. Win ara twalim yettdéfendi Palestine, c'est que yesɛa la part-is dinna. C'est un héritier. Yesɛa lewrata dinna. Yella d apalestinien. Ha-t-a ma tebɣam ad teẓrem comment ça se passe. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, nḥemmel-iken aṭas. Vive la JSK, aql-aɣ nesxerḍ-itt-id akk, tellement ɛerqet-aɣ, ur neẓra anda ara tt-nerr. Ad nkemmel kan taɣect-agi. Atan iban-d am yitri, atan iban-d am yitri, ma akken i d-yuli, Ɛibud ḥemmlen akk medden. Itbeɛ-it-id Meɣrisi, ya t-yerḥem Rebbi, les bois i d-mlalen. Baris yekmaṣ dribli, yefka-tt i Dali, lɣaci ttneggizen. Baris yekmaṣ dribli, yefka-tt i Dali, lɣaci ttneggizen. Dayen, ma sekreɣ, dayen. Txedmeḍ-iyi la tension à la JSK. Wellah, ay tessuliḍ la tension. Amellal, agad Rebbi, tenɣiḍ-aɣ, tenɣiḍ-aɣ. Uk! Ay ddin Ṛebb! Allah, lukan ṭṭfeɣ la tension attan 19. Bezzaf! Ah ya baba, baba, ya baba, ya baba, ya baba, ah, bezzaf! Ah, c'est toujours ad tcewwim, ẓram, aql-i 63 ans, mi ara telɛeb JSK, ad ttaliɣ. 64 ans, 65 ans, 66 ans, 70 ans, 80, ul-iw ad yekkat très bien, 90, nniɣ-as ad ɛeddiɣ, akken ad markin but, ad d-uɣaleɣ 63 ans. Ta, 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 ttaliɣ diɣen, ta, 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 ad égaliser widak. Ad aql-i 70 ans, 71, 80, la tension tettali. Mazal ciṭuḥ ad mmteɣ, ad markiɣ la JSK, uɣaleɣ-d ar 63 ans. Iḥu! Ad as-degdeg, ah, ya ddin Ṛebbi. Ad as-degdeg, vive la Kabylie, ḥadret ad tettum, azekka grève générale, iḥreq ddin Ṛebbi-nsen, ad d-ssufɣen akk imeḥbas. Inna ddin Ṛebbi-nsen, ddewla Algérie-agi, d Ḥmed Aberkan i t-id-yennan. Déposit plainte, iḥreq ddin Ṛebbi les procureurs yellan di la Kabylie. Inna ddin Ṛebbi les juges-nwen, iḥreq ddin Ṛebbi la police-nwen, iḥreq ddin Ṛebbi lɛesker-nwen. Inna ddin Ṛebbi n baba-k a Tebboune. Inna ddin Ṛebbi n yemma-twen akk ay iɛerbuben. Inna ddin Ṛebbi-nwen ay inselmen, tixret i la Kabylie tranquille. D Ḥmed Aberkan i t-id-yennan, c'est moi, personne. Ḥadret iman-nwen, kunwi les jeunes, neḥwaǧ-iken. Kunwi neḥwaǧ-iken. Ad nefk tarwiḥt-nneɣ nekkni, kunwi neḥwaǧ-iken. Tanemmirt. Mouah. Vive la JSK, libre, indépendante. Hata, hata, a vive Ferḥat, ur nettettu ara. Vive Ferḥat, i ɣ-d-ifkan aṭas, aṭas, Ferḥat d azamul i ɣ-d-ifkan aṭas n leḥwayeǧ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.